Jadi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam saboh hadis menyampaikan begitu lahé Nabi ka tanda kiamat. Ya, bahkan di antara sahabat pernah neutanyong, ya, "Pajan mata saah ya Rasulullah? Pajan kiamat, ya?" Ya. Kemudian Nabi berbalik bertanya, "Madza a'dadta?" Peue nyang ka tapersiap untuk kiamat? Inan membuktikan bahwa hana peureulée jak tanyong pajan kiamat nyan. Padum buleuen treuk, padum thon treuk, hana peureulée. Sehingga Nabi berbalik bertanya, "Madza a'dadta?" Peue nyang gata persiap untuk kiamat? Jadi, meugeutanyoe mantong, gohlom teuntée tarumpok eu kiamat nyan. Ulôn ureuëng-ureuëng awai nyang ka leubeh awai meuninggai. Maka inan membuktikan hana peureulée tapike di nyoe pajan kiamat, nyoe ka tanda le that, paki ukeue nyoe. Nyan hana urusan tanyoe. Nyan adalah ata barang nyang ka pasti, nyang tinggal menunggu kapan waktu datangnya kiamat. Tapi nyang paling penting, madza a'dadta. Karena tanyoe mandum kembali ke tanah. Mandum tanyoe tawoe gampông droe teuh. Tanyoe kon penghuni bumi nyoe. Ha? Tanyoe nyoe mandum woe gampông droe teuh. Ureuëng chik tanyoe, keluarga tanyoe nyang ka leubeh awai hana lé, ka geujak woe gampông asai. Adam manusia dari tanah, kembali kepada tanah. Tinggai tapreh treuk, tanyoe pajan tajak woe gampông. Ya. Gampông asai tanyoe. Ya, beurangkaho jeuet tajak. Ya, jiôh that jeuet tajak, tapi teutap woe gampông. Lagée u cit, adak manyang that-that singoh, woe gampông droe cit, ateueh tanoh. Itimoh di ateueh tanoh, watée woe u tanoh. Adak jiôh that, ladôm hana jiôh that. Boh-boh miyueb ka lheueh rhot. Ha? Ladôm ka troh 60 thon keudeh u ateueh barô rhot boh u nyan. Maka, cuman Rasulullah neusampaikan cit, ha, putra tanda-tanda kiamat. Jadi, yang paling penting, madza a'dadta. Tanyoe persiapan jih putra. Geutanyoe taneuk jak u haji. Ha? Hana peureulée teupeue pajan beurangkat, poh padum beurangkat. Ha? Pajan dihôi. Watée ka troh watée hôi, sigeuhôi keudroe geuh. Peue cit, madza a'dadta. Peue nyang geutanyoe persiapkan. Ha, keupeue teuma tanyoe jak keudeh treuk hana tapersiapkan amal kebaikan. Jadi nyan nyang peureulée pike uroe-uroe malam, putra ka persiapan untuk datangnya hari kiamat. Jaweueb lé sidroe sahabat, "Ma a'dadtu bi kasrati shalah, lôn hana le lôn seumayang, ya Rasulullah. Wa ma a'dadtu bi kasrati shiyam, puasa pih hana le that, nyang wajéb-wajéb mantong. Hai kamoe puasa le that. Wa ma a'dadtu bi kasratil haji wal umrah, péng pih hana le, hana le meurumpok jak umrah, hana le meurumpok jak haji. Walakin, tetapi, a'dadtu hubballahi wa rasulihi. Tetapi lôn, nyang lôn bentuk diri lôn, nyang lôn persiapkan droe lôn adalah cinta Allah dan cinta Rasulullah." Nyang keu nyan keuh maulid. Ha? Cinta kepada Nabi Muhammad. Ya. Jadi, cinta kepada Nabi Muhammad kon sekedar khauri uroe 12 Rabiul Awal, kon. Kon sekedar sie manoe nyang ka selesai, ka lagée sot lom. Cinta kepada Nabi nyan tanyoe hawa that taikuti perjalanan udeb Nabi. Nabi kiban watée jaga deungon. Ha? Nabi kiban watée meurumpok ngon. Nabi kiban watée bersikap ngon ureuëng i rumoh, ngon aneuëk, ngon ureuëng-ureuëng nyang sampéng. Pih dia memang hana asé, hana sempurna deh. Tapi na lam até dia ingat. Ha? Kiban tingkah laku Nabi yang geuajarkan kepada anak-anak beliau. Ha, nyan inan berarti na rasa cinta tanyoe. Hawa ateueh aneuëk-aneuëk tanyoe beu-ibeue Quran keudroe i rumoh. Hawa ateueh tanyoe-tanyoe nyoe juga beujeuet keu ureuëng nyang beribadat. Jadi nyan meunyoe na lam até tanyoe lagée nyan hawa that. Ya, nyoe beulaan hawa ateueh meunabi, sejarah Nabi hana adoe. Ha? Na ureuëng pidato sejarah Nabi hana tajak, iba hawa keu Nabi. Ha, jadi tanda jih nyan tanda tanyoe gohlom cinta keu Nabi. Hana cinta dengan tingkah laku. Hana ingin pih tanyoe tateupeue, lôn hawa lôn neuteupeue. Kiban lé Nabi watée geuéh. Kiban lé Nabi watée geupakée pakaian. Kiban lé Nabi watée geubeurjalan. Kiban Nabi watée geupeugah haba. Na sakét até ureuëng, na han teungoh ureuëng. Hah? Jadi, meunyoe hana lom lagée nyan, gohlom cinta keu Nabi. Nah, nyoe uroe nyoe ka nyoe, dum na nyang ka taikuti Nabi. Nyang gohlom, berarti meunyoe gohlom cinta keu Nabi, ka keuh gohlom tanyoe. Walaupun tapeugah-peugah, nyoe putra ka khori rayeuk tanyoe cinta keu pangulée kamoe. Nyan babah ka nyan. Hah? Ya. Jadi cinta keu Nabi nyang ya. Perbanyak selawat, ha? Perbanyak ikuti sunnah Nabi. Tajaga agama nyang ka geukeubah Nabi, meudarah-darah keu Nabi nyan, bak geupeutheun agama nyan, bak geuseulamatkan ureuëng daripada api neuraka jahannam.